Bonzour, zordi nou vinn get zot konsernan ena bann rimer ki pe sirkile, ki ena enn koup ki pe bizin led dan Baie du Tombeau, me malerezman, ena bann dimoun ki pou zot, zot pe gagn persepsion se enn arnak ki zot pe fer. Wi. Ki zot version zot par rapor a seki pe dir dan arnak, nou problem, nou pena enn kwin, nou pena enn twa pou nou reste. Me dimoun nou pena. Bon, nou fer port-a-port, letan nou fer port-a-port, nou gagn 500 roupi, nou ramas zisteman 500 roupi ou 600 roupi, nou peye nou manze, nou manze pou 100 roupi, e nou peye pensiona pou 500 roupi, nou reste, nou dormi, e anmemtan, lematin, nou sorti. Nou sorti parski zis leswar ki nou dormi, nou sorti lematin. Be e la, dimoun done, zour nou gagne, zour nou gagn kas nou reste, zour nou pa gagn kas nou Nou res andeor. Nou res andeor. Me kan nou res andeor, ki la, si la, dimoun atak nou. Bann vwayou atak nou aswar, ki madam, ti pov madam, inn bat mwa sink kout dibwa, zot sekreter nou, ki zot ras nou portab, nou kab. Me akoz sa ki nou dir bann dimoun ed. E ena kanmem bann dimoun ki, par exanp, ki aksepte eberz zot san ki pran peyman, konpran ki zot dan problem osi. Donk, me ena de misie, ena de misie ki, kouma dir, li pa ti pe krwar nou. Li pa ti pe krwar nou ki sipa nou, nou pe demann kas pou nou al peye. Pou nou pe demann larzan pou nou al peye. Bann la mem ti vinn sir plas, zot peye. Bann la ti vinn sir plas, zot inn pey li pou nou, lerla nou reste. De misie ki pa ti krwar, enn, bann la pe krwar nou pe koz manti, bann la pe krwar nou pe koz manti avek zot. Apre, zot inn vinn sir plas, zot inn vinn pey sa pensiona la pou nou. Lerla nou reste. Me pou fer konbien letan ki zot dan difikilte koumsa, zot pena enn plas? Sa vedir enn 3 mwa nou koumsa. 3 mwa koumsa. 3 mwa nou koumsa, wi. Me avan zot retrouv dan sitiasion la, ki zot ti pe fer avan? E mwa, mo ti pe fer, mo ti avoy legim deor. Plantasion, me bann la pa fer mwa, bann la pa pey mwa. Bann la mem kouma dir, mo ti pey nanye. La zot perdi tou, lakaz, perdi tou. Wi, wi. Wi, tou inn sezi. Tou inn sezi. Par labank, wi. Misie ti pe fer exportasion deor, legim e fri, tou. Me lerla, bann la pa'nn pey li, misie inn tir sek, inn peye mem, inn peye mem. Lerla, vwala, me kanmem sa, nou pe persevere, nou pe vini, me nou pena enn kwin. Nou pe persevere, nou pe vini. Se pa, nou pena kas amase nanye, parski seki nou travay, nou peye, nou reste. Parski nou pena de mwayin pou al, nou travay, nou kapav pey enn lakaz. Me problem, odebi, pou al donn 2 mwa lavans, 3 mwa lavans, nou pena. Parski nou fer enn levie. Nou pa resi ramas sa, on va dire, parski si nou ramas sa, nou pou bizin dormi deor. Wi. Parski si nou dormi deor toulezour, nou pa ramas sa, nou pa pou gagn lavans pou nou peye. Me akoz sa mem, nou demann dimoun ed, me ena dimoun kan nou koz manti. Ok. Me kouma zot finn retrouv zot Baie du Tombeau, zot bann abitan Baie du Tombeau mem, avan zot gagn problem, sa? Ti abit Camp Foucault. Camp Foucault avan. Wi. Parski ki fer, parski akoz nou trouv Port Louis fasilman pou travay. Pou travay. Pou travay, wi, Port Louis fasilman pou travay, akoz sa ki mo'nn dir li, parski letan nou ti perdi nou lakaz, letan nou ti perdi nou lakaz, nou ti res enn semenn dan bwa, kot nou lakaz mem par deryer, alor yer nou ti reste enn semenn. Lerla mo'nn demann misie koumsa, me nou pena manze, nou pena bwar, nou pena nanye. Be kouma nou pou fer sa? Mo dir li koumsa, be nou al ver Port Louis, nou bizin gagn travay, to pou bizin gagn travay laba, e mwa osi mo pou bizin gagn travay laba. Lerla nou rod enn plas, nou reste, sipa kouma nou fer sa, nou pa kone. Anfet, nou pas dan boukou moman difisil. Me akoz nou pa ti pou demande, zame mo pa ti pou demann avek personn 1 roupi. Parski ki fer, akoz letan sa bann garson la ki'nn atak nou, lerla ki, kouma dir, nou'nn pran sa pa la, nou'nn pran sa desizion la pou nou demande. Parski zame, kouma dir, mo pa ti pou oze, kouma dir, demann dimoun. Al demann dimoun, se enn laont sa. Se enn laont pou nou. Me, vwala, kan nou gagn problem, nou dir, be nou pa perdi nou lavi. Wi, vo mie zot met sekirite an avan, se ki vo mie nou met, nou dir, nou demann, ena dimoun donn nou 25, ena donn nou 50 roupi, ena donn nou 75 roupi, ena donn nou 20 roupi. Me ar sa mem nou ramas, ramase, nou peye, apre nou manze. Nou'nn deza gagn 400 roupi kan nou'nn ale, e pourtan nou abit laba, nou dan pensiona la, nou fini fer 3 mwa. Nou ti ena 400 roupi dan nou lame, kan nou'nn ale, nou dir koumsa, be, les nou reste, nou mank 100 roupi. Li dir, "Oh non, li pa pou les nou reste, akoz li, li enn travayer, li bizin trouv sa larzan la, li bizin trouv sa 100 roupi la." Ok, mo'nn sorti deor kot pensiona la mem. Mo'nn aret. Mo bizin fer vinn ankor 100 roupi la pou mo fer, pou mo peye, pou mo fer peyman la. Mo'nn aret loto, mo'nn explik mo problem. Mo'nn aret de trwa loto, mo'nn gagn 50 roupi, mo'nn gagn 25 roupi, mo'nn regagn 25 roupi. Lerla nou'nn rantre, nou'nn dormi. Ena dimoun kan li arete, vwala, trokar donn twa kas fasil, me sorti ar mwa, mo donn twa kas, to al pey to bann zafer. E nou pa sa dimoun la, nou pa dimoun malprop, nou. Me ou trouve ki madam ansint, nou panse ki sitiasion inpe pli difisil mintnan, non, pou... Wi, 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 me nou fer, nou tras. Me selman nou'nn gagne lakaz, boukou lakaz nou'nn gagne. Me selman kan nou pe al laba, nou pe rakont dimoun la nou problem, li pa pe rant dan nou problem, li pe dir nou, non, nou bizin donn 2 mwa, 3 mwa lavans. Me sa 2 mwa, 3 mwa lavans, si li pe lwe lakaz la ar nou 7000, be nou pa pou kapav trouv sa 2 mwa lavans la pou nou donn li, apre plis an lafin di mwa ki nou bizin pey li. Nou pa pou kapav, nou pa pe kapav, nou pa pe afford li. Be ladan osi, mo'nn dir mo bolom ki komkwa, mwa, mo'nn pran sa desizion la. Mo dir, kan nou'nn asize, nou'nn koze, mo'nn pran desizion la, mo'nn dir, mo misie koumsa, me nou pa al dormi dan pansiona, nou pa al dormi, nou ramas sa larzan la, nou garde, bann seki nou demande la, nou ramas sa larzan la, nou garde, sa dimoun seki demann nou enn sel mwa lavans la, 7000 roupi, apre plis lafin di mwa so 7000 ankor, me lerla nou eseye, nou trouve, se pa nou kapav fer li vinn 7000. Me nou pa'nn kapav fer li vinn 7000. Zame nou pa'nn kapav, parski mo dir ou fransman, kan nou demande, nou gagn zis 6000, nou gagn zis 600, 700, 400, 400, 300, koumsa mem. Parski ou kone, 175 roupi. Wi, ena dimoun, dan enn semenn, fors enn dimoun donn nou alor. Wi. Me selman 100 dimoun pou koze koze. Wi, apre. Ou ti pe devan so laport, ou demann li, ou demann li, be, sa pa pou donn zot. E sirtou ki la, avek bann koze ki pe dir, mo panse pou pli difisil zot demande si, kouma dimoun pou trouv zot mem. Boukou, boukou difisil, boukou difisil. E si pe bizin fer, si par exanp, si ena enn sel zafer ki ti kapav fer aster la, la, pou redemar zot bien, se sere kwa, enn lozman? Wi, enn lozman, me sa pou nou, kouma dir, nou get enn lamezon, nou pey lavans, kouma dir. Se si zot gagn enn lakaz, wi, apartir de la, zot pou kapav koumans redemare, kouma dir. Wi, redemare, wi. Wi, inpe nou gagn lakaz, nou gagn, nou pe negosie. Wi. Apre nou kapav, kapav redemare, retrase. Wi. Me kan zot inn gagn sa bann problem, lafami pa esey, kouma dir, koste omwin pandan enn de trwa mwa? Ou ena enn problem, mo madam indien, mo mizilman, to fami pa kontan mwa, pa kontan li, ena problem. Ou rezete. Nou rezete. Parski so bann fami pa ti aksepte mwa mem ditou, akoz bizin fer enn ta zafer, ou pa kone, me parski, wi, pou akoz maryaz diferan relizion, li konplike. Vwala, ou konpran, pa ti kontan mwa ditou, me selman mwa, anver mwa, pa ti ena okenn problem. Kouma dir, si pa mizilman, si pa katolik, si pa kwa, me pou mwa, pena okenn problem. Pa ti ena okenn problem, me anver li ki ena problem. Mo dernie kestion, aster, vi ki, kan zot inn aprann ki ena bann dimoun ki pe panse se arnak sa. Arnak sa, wi. Kouma zot pe, nou santi nou pa bien, nou santi nou pa bien. Wi, nou santi nou pa bien, me wi, strese. Wi. Me lerla kan e nou pa pe fer enn zafer de mal, nou pe rod zis enn ed, se tou. E nou pa al demann laport dimoun, nou pa forse nou. Nou explik li, nou, koumsa, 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 e gete si ou kapav ed nou, ed nou. Wi. Ena dir ou, li pa kapav, ena dir ou, li donn ou, ena dir ou, mo pa donn ou larzan, me mo pa donn ou tou zafer. Manze. Me ladan osi, nou pran li manze la, parski nou bizin manze. Nou bizin manze, nou pran li. Nou pran li, zame nou refize osi. Selman nou pa pran li, bann zafer delwil, sa nou pa pran, bann zafer, parski nou pa servi, nou pran zis bann biskwi, minakolo, bann zafer bwat. Nou pa met dan dipin, nou manze. Ok.